Inilah seekor kucing yang lagi trending di salah satu media sosial. Lantaran suaranya yang sangat berbeda dari kucing pada umumnya. Suaranya yang unik dan, barang siapa yang mendengarkannya pastilah terkocok perutnya karena menahan tawa. Kucing ini berjalan mengarah ke perekam sambil mengeluarkan suaranya, tapi suaranya yang terdengar sangatlah lucu. Bukannya suara mengeong tapi kedengarannya aneh. Wah, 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 wah. Video ini telah diupload oleh akun Snack Video, yang namanya hanya bertuliskan huruf D double, dengan judul. Tapi siapa yang bisa menolak anak kucing lalu tanda tanya, dengan hashtag raungan naga kelaparan. Sontak videonya langsung ramai dengan berbagai komentar dari para netizen. Video ini disukai 2.190 orang, dan 118 komentar serta 349 kali dibagikan. Wah, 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 wah. Bagaimana menurut kalian? Apakah ini cukup menggocok perut Anda saat ini?